Jakob Svavar Sigurðsson á Hálmóni, fyrsta sæti í 12. á fjórðungsmóti, það mikið með það. Takk fyrir. Það nú líklegt þetta hefur eitthvað síðasta keppni saman eða ekki? Jú, þetta verður okkar síðasta keppni. Og hvernig líður þér núna eftir að hafa endað þetta svona? Það alltaf gaman að enda þetta svona allan. Ég var svolítið svektur eftir Íslandsmóti. Að ætlaði mér alltaf leið í fjórgangnum, en það kom smá óap upp á og það klikkaði. Það var svona svolítið svekkjandi. Þetta eru smá sára betur. Bónus. Nú ert þú eiginlega hægt að segja að þú sért nánast á heimavelli hér á fjórðungsmóti á Vesturlandi. Hvernig hefur mótið tekist á þínu mati? Bara prýðilega. Bara frábæri hestar hérna og allavega veðri leikur við okkur í dag. Og aðeins blásið okkur fyrsta dagana. Og sem skiptir náttúrulega öllu máli alltaf á svona mótum. En segir frábær hestakostur, það stendur náttúrulega upp úr. Og bara virðist vera góð stemming núna, komum þetta að fólki. Þannig að þetta er bara skemmtilegt. Þetta er náttúrulega svolítið þröngar aðstæður hérna. Svona allt svolítið von í öllu og kannski var svolítið erfitt hérna að sýna kimbotrós og flakka á milli valla og eitthvað svoleiðið sko. En svona overall þá frábært mót og stefnir í bara glæsilegt mót. Hvernig lýsir þú Hálmóna núna þegar ykkar ferlið er að ljúka saman? Hvað hefur þessi hestu gefið þér? Þetta er svona fáum orðum, þá er þetta svona hestu sem gerir manni betri reiðmanni. Hann er rosalega bara vinnusamur, gerir allt fyrir knappan og ef maður er duglegur að leggja inn og sangja niður hann þá launar hann manni því að margfalt tilbaka. Það er svona, myndi ég segja, hann stærsti kostur, veit, er þetta líka svo stór og fallegur hestur með mikla hreyfingar og mikið rými og allan þann pakka. En það er þessi vinnusemi og jákvæða hugarfar og svona, hann tilbúin að gera fyrir mann. Það er hjá þér eins og öðrum arvegsknöpum að þú ert ekki bara með einn hest, þú ert til dæmis á morgun í afslutum afflokki á Glúm. Hvernig hestur er Glúmur? Glúmur er frábær hestur. Ég er nú bara svo sem búin að vera með hann bara í vetur. En þetta er svona bara algjör náttúrugæðingur. Það held ég lýsir honum best. Væri ekki notalegt að enda þá mótið á morgun á því að klára afflokkin bara? Jú, ég stefni á það. Þetta stefnir alltaf á sigur sko. Ég endaði annað síðast ef þetta ætlaði ég lengra núna sko. Og er með hestinn í það. En keppni var aldrei búin fyrir núna búin, bara eins og ég lendi í Íslandsmótinu. Heldur betur og hérna. Þannig að það kemur bara ljós á morgun sko. Jakob, gangið þið vel og til hamingju með sigurinn í kvöld. Takk fyrir það.